Hingga kini belum ada perbaikan yang dilakukan pemerintah pasca ambruknya material jembatan yang menghubungkan Kecamatan Suawa Tengah dengan Kecamatan Suawa Timur, Kabupaten Bone Bolango yang terjadi beberapa waktu lalu. Kepala Seksi Perencanaan Pembangunan Ismet Dama saat ditemui menjelaskan, saat ini pemerintah belum bisa memastikan kapan perbaikan jembatan tersebut dilakukan, karena pihaknya masih melakukan peninjauan kembali untuk kemudian dimasukkan pada anggaran tahun 2018. Direncanakan itu perbaikan yang permanen, tapi butuh kita tinjau kembali apa-apa aja yang harus dilakukan untuk dimasukkan di anggaran berikut 2018. Sementara itu, Ismet menambahkan mengantisipasi agar jembatan tidak ambruk, pihaknya masih melakukan penanganan darurat. Namun untuk melintasi akses ini para pengendara harus ekstra hati-hati karena kondisi material jembatan yang mudah ambruk hingga dikhawatirkan dapat membahayakan para pengendara. Rahmat Ali, Mimosa TV, mewartakan.